Wangpeng 2026, June 23 tiapu ngaolan üwangpa me, West Bengal jing Chief Minister ipa iman state me ngohpu shekolan, Scheduled Tribe shekolan te ngin 4500 phalak sheyangki, ünepa jam üno general tüo üpai nyuha shekolan tepa 3000 lekeng te hüke phalak she West Bengal jing Chief Minister ipu ke shingne tamnang. Ünepa-o Uttar Pradesh jing Chief Minister ipu-a Uttar Pradesh me ngohpu graduate ne mengyang phei shekolan wangpeng 21pu-a tija phei me nga ipa te aoyin kahtalan Uttar Pradesh me ngohpu sokali kam yetüopu pe ngohlak-e jobless she inang, tüolan te lekeng ja me 3000 lüm hüke phalak shepu ngenang sheyange jam no. Aoyin graduate ne yemengpu kahtalan ngoipe Uttar Pradesh me iman tepa lekeng te 2000 phalak she ipu hüke shingne tamnang. Ünyo retired journalist, tüo news report pha kempu lante inang journalist she, tüolan te-o hüke toi yetüopu ngohpalan te lekeng ja me ngin 5000 phalak she ipu ke shingne tamnang. Sheyange jam ünyo teman Naga kahtok ngohpa hüke phalak she teman Naga sokali ipupa manjai, Naga sokali-o hüke teman moilan te phake meilak hangne teman-o India kahta ngohnang, tüokhema Naga sokali-o teman te phalakpa mong ngai shi she teman-o yoppe me wong nanglak yang. Nyi shepupa me Central Government teman India sokali-e tüo foreign funding, tüo foreign yekhao me shenghe ngin shonpu, tüopa wanglam she tight she lingnang shinang, hangne she kema tüo ngin shonyange lepu ja me wongkangkang me hüke tholom Hindu ne ngohpu Christian ne meng yeje kema Christian ne ngohpu Hindu ne menge hükepu lingpu ngaiwangpu jingne she, tüopa müktak pe me hüke foreign funding tüo hüke yonge tight te ponnang shinang. Hüyangpoi sokali phapu guideline ngohnang shinang, tüoke funding-a peipa peilak hüyangpoi sokali jing control me peilak shinang. Sheyange jam no lepu ja me üwangpa foreign yekhao me peipu ngin, tüo India yejepa ülaopa country lan jampu ngin pei kema, tüo nyi she pei shao me tüo ngin-a 75%-a use ne menge ngohlak pongpong sheyange, jon ne nge ngohlak pongpong sheyangki. Hüma tüo ngin tüo poklak hüyangpoi yejonpe tüo account me mo hüke-a ngin yonge ngoh kema, tüo fund peipu hüke-a entry ne mengpu yoklak she ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me NPF lan ipu-a, tüo Naga kahtok me ngohpu kangpuralan-e hüke hatjani iman NPF sokali te hüke yemei she blame ne mengpu, tüo Prime Minister phei haone yetampu jingne she hüke iman-e kangpuralan-e blame ne mengwante NPF lan ipu-a iman-e haone yetampa yengoh she iyangki. Iman-e Prime Minister phei hao yokpu-a iman-e paopu yeje ja she NPF lan-e jao she ipu ngenang. Hüyange jam ünyo tüo hanghipa RN Ravi she minpu interlocutor ne mengpa tüopa-o hüke-a Naga kahtok mepu jange teipu-a iman NPF sokali lan kaiye jang teipu yeje ja she ünepa jam ünyo tüo kangpuralan Naga kahtok me ngohpu kangpura khongtap tüo Prime Minister phei haone yetampu-a NPF lan-e paowe penpu yeje ja she NPF lan jao shepu ngenang. NPF lan-e ipu-a Naga political issue jingne hüke teman Naga khongtap yoiyoi ne hüke tamhan yejepa ütüp jane sha ngai shayange ngoh kongpong sheyangki, sheyange jam no hüke tata hanne hüke ngai kema, tüome political issue te effect ne menglak yang she NPF lan-e ipu ngenang. Iman NGPF lan te NPF lan-e ipu-a, numan-a hüke-a, tüo village customary law, tüopa me yonge yaphanyange numan duty hanghipa customary law yoiyoi jing nok kema, hanghipa wanglam lam-a kei, tüo yong mei lam ngoh kei she, NPF lan kaiye ipu hüke shingne tamnang. Tüoyang phei me, NPF lan-e ipu-a, Naga kahtok me ngohpu kangpura khongtaplan tepu-a, customary law, yoiyoi chingshao me hüke linglak ngohpu, tüo khakshu lingke meilak shenang, ünepa jam ünyu hükepu, shangshelak, ükhong shangshelak hükepu, tama hanpu, ngaikema, shangshelak hema, yoiyoi toishao hei, mei lingke me meilak she, NPF lan-e ipu hüke shingne tamnang. Ünyu NPF lan ipu-a WCNNPG lan-e hanghepa tüo teman Assam hüyange Naga kahtokpa me disputed nyoi. Tüome menga shao ne she iwante, tüome yeshao ke meilak she iwante, NPF lan ipu-a tüote yong meiye, ngoikülakpa juwan-o yong meiye laolinge teiyange ngaolak pongpong sheyangki, hangne she kema, taowa Central hüyange jam ünu Assam, hüyange jam ünu Naga woipalan-e meiye taishopu jeng ngohnang, tüome, tüo kihpu te, yonge laolinge teiyange ngaolak pongpong she, NPF woipalan ipu hüke shingne tamnang. Nit shepupa me, Lucknow she minpu city me, coaching center ja me, wan ngaipu kaiye, kahta 15 te ngoi she wan-e jak liyangki sheyangki, hüme tüolante yelak jingne she police lan peiwante, takapa ko ong yokpu jingne she, wall, ita wall, ita jongyang ngohpu wall, paiyange hüke ongyangki sheyangki. Ünyu, Lucknow she minpu-a, tüo city-a, Uttar Pradesh me ngohnang, tüome jam ünyu, Uttar Pradesh government-e ipu-a, iman shinga lipu noktan te Uttar Pradesh sokalilan-e, kahta jaja te lipu noktan te, lak nga lak nga phalak sheyangki, ünepa jam teman jing Prime Minister-o, noktan ja te lak nyi lak nyi phalak shepu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa me, Assam Dibrugarh she minpu town me, DC office shao me, kahtao pangnyuha ma ngoh sheyangki hüyangpoi, motorcycle me kahta nyi shotyange peipu-a, tüo Rishikesh Goswami she minpu kahta, tüo ijing jen yonge pheiwanpu ing me yekyang phei, tüo shu phan yayange, motorcycle me phat tai mayangki sheyangki, tüo jen tam ma, tüo jen she ma teman ngao me yik shilak ngohnang, hüke yong pheiwanpu yik, tüo yik tam ma lak 12 she inang, hüme tüo Rishikesh Goswami she minpu, police station te tüoyong phei me taiye, hüke-a, FIR ne mengyange, hüke-a, tüo police lante, ijing jen kuhpulan mamshe pholak jingne, request ne mengyangki shepu hüke shingne tamnang. Tu shepupa me Manipur me, Committee on Tribal Unity, in short me COTU she inang, tüolan-e, Manipur me Ukhrul she minpu district jing DC-a, meiye administration wanglam mei yelampu jingne she selective partiality tüo hüke-a shelepu phei wanglam lampu jingne she, Kukilan-e National Highway ponyang ngohpu, tüo eppe tamyangki sheyangki, aope tüo Ukhrul district mepu SP, police üyongpa tüowe, hüke-a, iye guarantee phape shapa moilan te jake wanglam hüke lamlak she iwante, tüo Kukilan-e National Highway hüke-a moilan kemlak ne lam jong lam ep tamyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen shepupa me, Manipur jing Chief Minister ipu-a, Manipur me ngohpu school üshei te summer vacation, jao chuti-a, hatta jai phalak sheyangki, hangne she ma Manipur kahtok me, hokke wepu jingne she school ponpu sheyong shepu hipak me hüke ngohyangki sheyangki, tüo jingne she, jao chuti-a, hüke-a, hatta ja hei phalak shepu, 1 week phalak shepu hüke shingne tamnang. Pen me ja shepupa me, IMD, Indian Meteorological Department, iman-e juwan shempulan ipu-a, tenyih hüyange ngainyih-o yelakpe North East te wai keilak yang she iman ütshempu ngenang, sheyange jam üno ülao Central India yekhao tüopa, 146 years mong me, wangpeng 100 tija phei me wok mong me, June le me wai she-a keipupa. Tüo le-a tenang 2026 June le yang she, üte shempalan-e hüke, ütpu shingne tamnang. 12 shepupa me Donald Trump-e Israel jing Prime Minister, Israel khongkümpu hüke-a, i ngao jainang ja, i hanghe yapei tao ngao jainang ja she iwante, Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a, Israel-a independent country ja, i-a, yejaihu ma jailak, jaihu keipu-a jailak, yejaipapu-a yejailak she, Donald Trump te lanpu ne, hüke-a, kon kei-e, indirect me hükepu shingne tamnang. 13 shepupa me Donald Trump-e Iran hei USA nyi hüke-a chingmei wangmei jingne she, laite sign ne mengyang phei me, Iran lan-e, hüke-a i ngao yejai kema, Iran-a nyamei-e, la kep tamlak ei she iwante, Iran lan jing Prime Minister, Iran lan jing woipalan ne ipu-a, Iran-a nang jing casino aji ja she, hüke-a lan tamyangki, hangne she ma, taowa hangne u shi she ma, tao iman America me casino shepu hotel üyong ngohnang, tao leppu ja me ta shei ünu tawin kihpu wonpu won wangpu ngin phei, tao nang jing casino aji ja she, Iran jing, Iran country-a nang jing casino aji ja, nang jing hotel aji ja she, Iran woipalan-e ipu hüke shingne tamnang. 14 shepupa me UK jing Prime Minister Keir Starmer she minpu, tao resign ne mengyangki sheyangki, i resign ne hangne mengpu shi she kema, i sokali lan-e, UK me ngohpu pangnyuhalan-e yemongpu ke-a, shemelam phe lingpu jingne she, iman sokali lan-e, hüke-a, UK me ngohpu pangnyuha lan-e, public lan-e yemongpu toi, yemong mongpu toi lingpu jingne she, iye tao sokali me woipa-a min ngoh she, resign ne mengyangki shepupa ngenang, hüme jam ünu, tao UK me ngohpulan-e ipu-a, tao Keir Starmer-a, UK me Prime Minister hüke resign ne üwo me, üshao man ngoipa hüke, yoi nying nying ke lakpu yo me nyit shepupa yang she ipu ngenang. Ünepa jam ünyu, Hungary she minpu country mo hüke-a, iman jing Prime Minister hei President nyi hüke-a, imnyi shut jing mepu hüke-a, ka teilak jingne she, public lan yonge hüke-a, wongnangpu ngenang shepu, hatüo shingne tamnang. 15 shepupa me Canada she minpu country lan iman sokali lan ipu-a, tüo iman country me pe-a kushi kushi te yaklak jingne sheyangki. Hanghipa teman yin, teman kahta ngoi apei, tüo kiwe, pelan to hüke-a, kushi kushi te, kahta te yemat yeshatpu ke, pe to yemat yeshatlak wongpong she, iman jing ngaokeng, iman jing law me, tüopa, bill pass ne mengyangki sheyangki, hüme English me, Living Being with Right, hüke-a, phayangki shepu hüke shingne tamnang. 16 shepupa me World Cup jeng ilak, Messi-a, goal World Cup wonpu me, goal 18 hanyangki sheyangki, sheyange jam no. I shenaha she ngohwante, goal sheyong she hanpu. O nahalan yo me i hanyangki sheyangki, ünepa jam ünyu. I won ongpu sha lungmei ngohnang, lungmeilan yo mo, goal she hanpu Messi ngohyangki shepu, hüke shingne tamnang, hüyange jam ünyu. Messi kem yaopa-a ünyu, Mbappe she minpu tüopa France mepu, jersey number 10 shepu, tüopa hüke-a, Messi kem mamshe yaokepa nangki she, ünepa jam ünyu. Goal score ne mengpu tüo, shemam she, increase ne mengpu, i jing point increase ne shemengpu kahtoknyu me ke increase ne mengpu-a, Kylian Mbappe shepu, tüo ngohnang shepu shingne tamnang. Ünepa jam Ronaldo ipu-a, public lan-e i goal score ne mengpu jingne she, goal ye-inpu jingne she, ite yonge yao lepu yang she Ronaldo iyangki sheyangki, sheyange jam no hüke kahta yonge yao yapu i tüote yonge nanne winpei she Ronaldo ipu hatüo jai tamnang. Ünepa jam Ronaldo ipu-a tia, Ronaldo tia wonklak hüme Ronaldo ipu-a tia goal lümpa iya phanok she ipu hüke shingne tamnang, tiapu ngao halan.